Ciao a tutti ragazzi e ragazze Allora, benvenuti a questo nuovo video su Slender Buon giovedì a tutti, mi stavo per dimenticare ma è possibile Allora ragazzi, oggi siamo su Slender Shadow Che praticamente è un... Eh sì, vabbè, questo mi ha assordato, l'orecchio non ce l'ho più Te lo posso anche regalare Allora, siamo su Slender Shadow E praticamente hanno rifatto questa... Se mi lasciasse parlare... Grazie E praticamente è un pacchetto che inserisce quasi tutti gli Slender che hanno fatto prima Quindi sono dei remake praticamente Oggi andiamo a fare il sanatorium Ma prima di iniziare vorrei salutare intanto una mia amica che è anche una grandissima fan Ciao Ludo Ciao ciao Mi vedi? Ciao Ludo Eeeh... Visto che me l'ha richiesto ho detto Mi saluti, non te lo vedi Perfetto, ti saluto adesso Perfetto ragazzi, dopo questa salutataggine possiamo... Minchia che caldo Ragazzi, sentite caldo? È l'umidità? Può essere? Oh! Allora ragazzi, magari vedete un po' storto perché sto ricaricando il cellulare perché ha pochissimo batteria, seriamente Qui c'è il letto della mia chitarra Allora Allora Siamo su sanatorium C'è l'ascensore Che non c'è il pulsante Andiamo, facciamo uscire Tiriamo al calci Allora Questo qua l'ho giocato nel pacchetto originale Cioè è proprio il primo pacchetto Fatto della storia di Slender Non c'è un cazzo di pagina Perfetto Possiamo uscire? Sì Perché tanto lo Slender non ci rompe clementemente le palle Qui c'è il letto Non devo... Devo dire che non deve essere tanto formato da mia e qua Neanche tanto bello Allora Evitiamo di correre perché tanto lo Slender... Non ci rompe clementemente le palle Per un po' Allora Per un po', per un po', per un po', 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 ok Allora Comunque sinceramente mi stavo chiedendo, bello Sinceramente mi stavo chiedendo, cioè Io ho solo 11 iscritti e stranamente un mio fan mi ha riconosciuto Come cazzo ho fatto? Di solito ci sono mesi, cioè mesi e anni prima che uno incontra il suo youtuber Minchia, stavolta ha preso Cioè, mi hai preso proprio, cioè, è una roba incredibile, vabbè Grande Allora, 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 allora Sì, vabbè, comincio come ieri che continuo a dire Allora, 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 allora Allora Eh sì, no, dai, va bene Comunque Tiè Oh, qui c'è una paginetta Eh, yeah, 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 sta buono, sta buono Sì, no, io dico, ma Ma una pagina Non c'è Esistono? Ok, l'ho scambiata per una pagina, sono stato scemo Ragazzi, ma non ci sono Eh, se, boh Dunque, ah, sono tornato all'inizio, ma sono scemo Allora, andiamo a prenderci una bibita, ragazzi, c'ho già sete Cioè, vabbè, noi comandiamo un Obeso No, no, non è quello che state pensando Non è quello che state pensando Ragazzi, non l'ho spenta io, vi giuro Ragazzi, vi giuro, non l'ho spenta io No, eh Slender Non mi fai scherzetti Non mi piace giocare a nascondino Slender Tu mi conosci, mi conosci già da parecchi anni Non mi piace giocare a tanto nascondino Anche perché non ci gioco da un secolo, tipo Ok Ho sentito un passo Uno, eh Uno solo passo Ho sentito Bene, bene Ok Oh Eh sì, dai Il rimbombo l'ho sentito fin qua Ma bacio sulle due Madonna Ragazzi, c'è un rimbombo assurdo Dove non lo sentite mai, io lo sento parecchio Sì, vabbè, questa è la stanza dove sono entrato prima Sti, grazie Allora Questa è la stanza dove sono entrato prima Ok, sì, vabbè Vediamo nel peso Cos'è sto fumo? Fumo nero Bene, non spero Un'altra pagina Vai Vedo nero È della Allora Allora Allora, clic clic Che cazzo è Tiè, suca Ho messo un già passato di qua Se avete sentito un clic Ho messo il Ok Con la tastiera potete lasciare i cosi Per orientarvi Ed è partita una musichetta E non mi piace questa storia Qui c'è qualcuno Salve Deve Cioè posso prendere la pagina? Sì, grazie Madonna ragazzi Mi so Ehi Madonna Alla faccia Vabbè, sì È un remake Ripartiamo Salve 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 Sì, grazie Ciao Posso andare di qua? Sì No, perché Prima che inciampo su qualcosa Tipo I bambini lasciano banane ovunque Quindi Anche cred Tipo Un che Cazzo Ma mi ha sentito Slender No, non mi ha sentito Non mi ha sentito Non c'ha le orecchie Non ce la faccio Figurati le orecchie Però noi abbiamo una pagina Su Via Oh, vai Vai Ok Siamo partiti da Dio Di qua non c'è niente Allora Perché prima Cioè Ho fatto così Ho sentito Quindi No, non mi sono spaventato Però ho sentito C'è qualcuno Allora Comunque ragazzi Sono indeciso Se giocare a Special Christmas Che è un altro Slender Sono indeciso Perché Quello lì si giocherebbe Nel periodo di Natale Ma non sono sicuro Ragazzi Cioè Seriamente Scrivetelo qui sotto Nei commenti Se lo volete Bene Allora Un'altra paginetta Un bosco Ma anche Slender C6 O C7 C7 Affondato Cazzo lo dico Cazzo è battaglia navale Ciao Ragazzi Da un fast La puttezza Eh Come Sì Vabbè Dai Mangiamine le patatine E vai più in palestra Sì Vado io a diglielo Mi dico Ok C'ho paura Che tipo Mi spun La stavo La stavo per mancare No eh No Slender La Puzzata Fa un culo Allo Non ci stiamo Allora Io ti tiro Una cinquina Che non mi devi Battere il cinque Le tue mani Devono restare giù E la tua faccia Qua Ah Ragazzi C'è un caldo assurdo Collezione tutte le otto pagine Facile a dirlo No Non cu It's It's Right To Stare Ma va cagare Sti cazzi Bene Bene Non mi posso Non è come in un'amnesia Che tipo Si sporce Vabbè Sì Guardare sempre E io sto guardando Sennò come faccio Come cazzo faccio Andare avanti È scemo Ok Siamo già tre in un colpo Parle famose Fuck Oi Sì vabbè Sti cazzi È già stanco questo Ma questo è il bale No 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 Ok Stai libero Chiedo chiedo Non puoi scappare Sto dici tu Sto dici tu Ok Siamo a cinque Ragazzi Un record Ma hai raggiunto Sti cazzi L'ultima volta L'ultima fottuta volta Noi Noi Questo Ho fatto un 360 Non scopo Ah ecco Allora c'era Mo' in giro è scassa Scigolione Per cazzo ho sentito Dei passi uno Corri Tipo Un palo in pieno Poi ti accorgi dopo che non è un palo Cazzate a parte Ciao Un'altra pagina Ciao Slender Non c'era Ma vabbè Noi salutiamo Salutare fa bene Ecco perché Se vi dicono il dottore Salutare è sempre Perché è salutare Quindi Se chiudete il video Non chiudete il video Per favore Lo so che è la pessima Ok Un'altra pagina Devo farci appena Stramatizzare Ragazzi Sono troppo Sono troppo Ragazzi Non mi sono preso Neanche uno spavento decente C'è Una roba incredibile Parole famose Le parole famose Ci sono sempre Qui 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 Niente Ehi Ehi Non ci farfalla Allora Oh ecco Bene Ok Ok Qui Ok Lì Torniamo in tre Perché devo andare di là Sì Una parola Torna indietro Siamo andati Che cazzo Che siamo andati Non si muove Specie di un cactus Ok Proviamo a girarlo Tipo di qua Adesso faccio Cazzatemi Me lo ritrovo davanti Sicuro Cazzo Ma vaffanculo Che cazzo Di spavento No Sì Vabbè Dai Porca No Ecc Non si riaccende No Non vedete niente Lo so Ok Non ci vedo io Però No Vedete mi si spegne da sola Non faccio cazzate Questo è stato Per spegnerlo Non dico palle Questa è già raccolta Sì No No Io lo so Che adesso Porca Toia No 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 Lagga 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 Tutto un cazzotto Madonna Rimma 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 Mi sta dietro Mi sta dietro Il culo Dai Cristo Corri Sì Vabbè Dai Ragazzi Non corre Corre Vesti Cazzi Ome Biglia Andiamo No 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 Questo è gioco Che mi ha fatto prima Mi sbaglio Ce la faremo mai Sappiatelo Ce la faremo mai C'è Chissà dove sono le altre due No Dai Marimma Porca Dai Beva Fanculo Beva No No Io vorrei tanto spararti Ti vorrei tanto sparare Ma non posso perché non muori Ok ragazzi Con questo è tutto Se vi è piaciuto il video Come vi ricordate lasciare Un mi piace Un commento E lasciare l'iscrizione E Ragazzi Che ansia E noi ci vediamo domani con l'hap E noi vediamo un po' Ciao ragazzi